Kau pasipasi ʻa e Taʻahine Loʻau. Taʻahine Kamaʻa mo Siʻihekaʻu. Kau pasipasi ʻa e Taʻahine. ʻE kamata ʻetau polokalama ʻuluaki. Kamata ʻaki haʻatau ouau lotu. Meʻa ʻe Nalauaku, ʻene ongo faifekau, kau heni pea mo e taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga, mou meʻa mai ʻaho ko ē, ʻe fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ko ē. Kāinga, mo haʻatau kiʻi pasipasi ʻi he lava lelei ʻe Naomi ʻa e ʻaho ko eni. Tali fakaʻēmeni mai. Naomi, ke tāpuaki mai koe ʻe Sihova pea mo ʻete tauhi. Fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Ke hanga ʻe he fofonga maʻa Sihova kiate koe mo ne ʻoatu ʻa ʻene melino. Meʻa taʻetau pe moʻoni hono ʻuke pe siaʻa, ʻoua ʻEiki ʻe momoi he ko siʻoku ngataʻanga. Fakafetaʻi ē tō kakava. Fakafetaʻi ē tō kakava. Fakafetaʻi ē fakapuaka. Fakafetaʻi ē fakapuaka. Kava mai Tuki. Tupua, tukumālie pē tatau. Ko koe ʻoku ʻi ai ho totonu ki he fono ʻi he pangai, kātaki tā kae hiki ki tuʻa kae fakatau e kava Naomi. Hiki. Tokonaki ʻo fakatau. Kavakuʻo ʻEka. Naomi, ko ena e fonua, ko e kava ʻo e ikuna, kava ʻo e talangofua, inu ho kava. Kavakuʻo ʻEka. ʻAi ke lea. Kavakuʻo ʻEka. Kavakuʻo ʻEka. Ngataʻanga ʻemau kava. Mālō. Teʻeki ke foaki ʻa e kī ki he kamata ko eni ka ʻoku ou tuku pē ʻa e fakafetaʻi ki he Taʻehāmai ʻi he ʻofa mo e tauhi kuo fai maʻaku, pea pehē foki ʻa e kiʻi kaunanga ko eni ʻaho ko eni. ʻOku koloaʻia ʻeku moʻui na, koeʻuhi ko ʻeku hoko ko ha tamai ki ha ʻofefine talangofua mo ʻofa foki. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai kiate koe. Ko e hala fononga, lahi ʻa e ngaahi fili, lahi ʻa e ngaahi faingataʻa. Ka kuo ke hoko hoʻo talangofua ʻi he ngaahi taʻu, mei he taʻu 1 ʻo aʻu mai ki he taʻu 21. ʻoku faingofua ʻa e tauhi ʻoku ou fai kiate koe. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻeku moʻui, koeʻuhi ko e fakakoloa ʻaki au ha kaunanga ʻoku ne ʻofa tamai, ʻoku ne ʻofa faʻē, ʻoku ne ʻofa fāmili foki. Pea ʻoku tala he ʻaho ni ho lāngilangi ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻEiki, kuo ne foaki mai ha fuʻu kakai tokolahi he ʻaho ni ke kaungā ʻinasi ʻi he fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni. Naomi, ʻoku ou fakamālō atu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Naʻa faifai ange naʻe ʻi ai ha tōʻonga hoʻo tamai naʻe ʻikai feʻunga mo e tauhi naʻe fai kiate koe. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻi he tauhi moʻui mo e fakakoloa ʻa e ʻOtua, kuo ke aʻu ki ha tuʻunga mo e fakamanatu ʻo e ʻEiki ko eni, ke ke hoko ko ha kaunanga tauʻatāina ʻi he fononga ko eni. Pea te u foaki atu kiate koe mo e ʻofa lahi atu. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne kei tofa ho hala ʻi he funga ʻo e lelei ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku tau lotu ki ai he ʻaho kotoa pē. ʻOfa atu kiate koe. Dad, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻI heʻene fakakoloaʻaki au ʻi hoʻomou manava ke u lave monūʻia ai ʻi heʻene ngaahi tāpuaki kuo ne foaki atu kiate kimoua, ke mo fai hoku tauhi mo maluʻi ʻi he fuʻu taʻu ko eni ʻe 21 kuo aʻusia ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu mo e fakafetaʻi ʻi he ʻofa lahi kuo ke foaki mai ʻa e kī he ʻaho ni, ko hono fakaʻatā ʻa e finemotuʻa ni ke tauʻatāina. Ko e kī ai pē ia ʻo e ikuna mo e ngataʻanga homo ngaahi fatongia tauhi mo tokangaʻi au. Ka ʻoku ou kole atu, Dad and Mum, ke u kei fakamalumalu atu pē muʻa ʻi hoʻomo ʻofa mo hoʻomo tauhi. Kapau ʻoku ke tali ʻeku kole, te u fakafoki atu ʻa e kī ʻo e tauʻatāina ke ke kei pule kae ʻoua kuo ʻi ai haku falalaʻanga ʻi he kahaʻu ke ne tauhi au, pea ke toki foaki hangatonu pē au ki he tokotaha ko ia. Naomi, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe. Ko koe ʻeku koloa. Ko koe ʻeku moʻui. Naʻe foaki mai he ʻOtua ke u hoko ko ha tamai kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. Pea hoko atu ai fononga, pea te u fai pē mo ʻeku palōmesi kiate koe. Te u tauhi koe ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo hoʻo moʻui. He ko koe ʻeku koloa fungani naʻe foaki mai he ʻOtua maʻaku. ʻIo. Moʻui hoʻo keke, Naomi.